Dzień dobry. Dobry. Jestem. O, dobry szefa. Dzień dobry szefie. Kłaniamy się pięknie. Słuchaj pan, no. Coś chcemy kupić. Słuchaj pan, właśnie o to chodzi, że jest jak młody myśliwy, nowy feszter taki po egzaminie i musiałby jakoś się coś kupić do tego, sprzęt cały, łoblić się, w ogóle wszystko, co jest potrzebne do myśliwstwa. No to lancuk na początek zielony. Zaraz pokażemy jeszcze jakiś fajny kapelusz do tego. No to już cały sprzęt do myślenia. Proszę Doradzi mi pan wszystko. Nie? No, to jest wygodne, Jurg, jak pan już tak. No, kapelusz chyba mój rozmiar. Wprawdzie tego piórka jeszcze sam nie mam, ale to przyjdzie. O, tu, no ja, widzisz, ty masz rację. No dobra, to co jeszcze teraz ta jakla, ja? No to kurteczka do tego. Tak, no tak, zimno to przecież. Kurteczka. Tak, kurteczka oczywiście. Ale, Pierwsza klasa. ale gatunek widać może być, ale cena też jest średnio, nie? Galoty do tego. Zaraz. Ja żeby była taka jak ta kurtka chyba, nie? No to chyba będą dobre. Ja myślę, że no to są tak na hopa zawieranie. Co Jork padł? O, jakby na ciebie uszy. Czekaj, no jeszcze. No nic, dobra. Jak już idziemy na całość, Tak dobra. jest. O tak. A ja już widzę po tym, że pasuje. No to jest dobra marka i kauczuk dobry, nie będą się łamać. O, te będą dobre, te są dobre. Ja. No a tak, tak jakbyś się teraz pytał, wiele to kosztuje i czemu tak drogo? A cena dobra, bo to pierwsza jakość towaru, ale już panu mówię. No, 269 zł. Panusz, Pół biedy. dobra, na bok nie Dobra, dać. Ja, to bierzemy Już tu. odkładamy. To powinno być dobre. Coś takiego. Aha, Membranka ale jest. leciutki, ja ci powiem, leciutki jest, fajny taki, wiesz? Fajnie. Jeszcze jedna rzecz bym chciał wiedzieć, tyż. Ta cena, Cena no, 369. tu 200, tu 300, 600, ale trzeba mieć, to już nie ma To jest co. na To, życie. Chce pan dobrze polować, dobra, to się dobrze weź pan przygotować. to, tyś na bok, daj pan to. Dobra. No to teraz, jak ta flinta? Flinta. Wie już pan, do czego pan będzie strzelać? Kaczki, gęsi. To znaczy, do wszystkiego, początek, na początek, ale to jak, co by pan, co byś ty poradził? Ja myślę, że powinien zacząć od tego rodzaju flint. No, to No a są- Hero by pan to z tych są radził? dobre flinty, ale ja bym sugerował coś lepszego. Tak? Jasne, jak już Czekaj, pana czekaj, bo szuka, już to to- może coś takiego. Fajny takiego, boczek, no. uniwersalny. No, też fajno jest, Dobry też model. fajno jest. I z wreneki można pociągnąć długie lufy na strzelnicy, daleko się poszczela. No, Jeden spust. w porządku, wiesz, w porządku. No, a jak pan chciał coś fajniejszego jeszcze, no to tu są fajne pukawki. O, To jest flinta pierwsza klasa. Proszę bardzo. Ja rozumiem, że cena też jest pierwsza klasa. co? Oczywiście, no, w promocji nawet. W promocji jeszcze. No przecież. To jest fajne. Muszę się jeszcze z tym Jorgiem skonsultować. No, ale tak to troszkę musi- takiego, bo będzie te ceny, musimy musisz, się... musi zacząć od Może by my... najprostszej broni, nie tak. Może by my przeszli tu. Tu. Jak ta pierwsza co była, nie? No Ja. zobaczymy, no. Proszę bardzo. Daj no pan ta pierwsza obejrzymy, no. Może ta będzie jakoś taki na sam początek. No na tym początek to już musisz wyjeżdżać. Już O, strzelać dobrze, złamatnik posłuchaj, Ja. fajnie, ciach. ze swojej broni musisz strzelać. Hmm. Na początek, wiesz? Trzeba kluczyk przytrzymać tutaj na bok. O, Świeżo. no nówki sztuki. Mm. No, No, sztucer by był potrzebny taki też. No będzie, na dzika trzeba iść na noc. No na noc, Sztucer, no. dobra optyka i będziemy polować. To już jest na życie. No To jest to jest- sztucer Blazera, niemiecki, solidna firma. No żeby mi potem stykło na życie też. A, no będzie dobrze, to teraz dziki będą padać od tego. No a to wiele...
No to tak, z 11 policzymy za sztucerek, w promocji dorzucimy za dychę lunetkę i tak 21 będzie. Przycimiesz mnie trochę tak. No to już taki fajny zestawik. Nic lepszego nie będzie. To już Swarowski. Nie. Proszę bardzo. Czeski sztucerek, Czeski sztucerek, zgrabny, w miarę lekki. zgrabny, lekki, Zbrojówka czysto. No. no zgrabnie, lekko. 3000, wiesz? Ja? Do tego jeszcze montażyk Do tego- i luneta. Żeby dobrze było. A lunetra wiele kosztuje. No tak, od 2000 musimy zacząć. Mhm. To na razie mi to tak tumpie w głowie, no ale nie szkodzi. No, trzeba wydać, nie ma co na razie, ale... Nie Czyli przesadzaj. to już tak coś prawie mówię, bo i sztucer jest, i dubeltuwa jest, luneta też są do... Lornetkę trzeba by jeszcze kupić i dobry nóż. To co, jakąś fajną lornetkę, jak pan chce w nocy polować, Tak. to tu jest taki super model Swarowskiego. Tu pan ma muszle wykręcane, można sobie dostosować do oczu. No, z tym można w nocy siedzieć. To już super przejrzystość. A jak już pan taką lornetkę chciałby wziąć, no to do tego, na ten sztucerek co mówiliśmy, A ile Jakaś fajna taka lunetka. lornetka kosztuje? Tak. 8,5 tysiąca. Ile? 8,5. O nie. Coś tańszego, to może Tak, w promocji to- ma za 5900. 5900. No, 8 razy 56, A nie ma też pan bardzo dobry. takich jakichś innych, to są Swarowskiego, nie? Swarowskiego, no. No to nie, to może tako... Coś tańszego. Coś tańszego. Rusko Na jak naszą początku, kieszeń, na zaraz naszą. zobaczymy co to będzie. Bo widzę, tu też pan ma jakieś... Tu może coś z tego. Chce pan niemiecką albo japońską? Może być. Tu Może będzie być. taka japońska, 8 razy 56, ewentualnie bardzo fajna niemiecka lornetka. Eschenbacha. 1500 zł, a ta japońska 800 zł. No, to już można go dać. No to już idzie. 800 zł, 800, no. Ja by się skłanił może za tą japońską. Japońską. Ja. Dobrze. No ta lunetka jeszcze, taką No. jakby średnio, taki cenowo mówię. No to 2500, to jest dobra średnia cena. 2500. Tak. Broni, ale York Taffy fajnie widać, wiesz? Podświetlenie ma, Fajne widać, wiesz? Ale to by tu było pan sobie dobre. przykręci. Tam ma pan teraz punkt podświetlany, w nocy będzie widać jak A, bo widać punkt poświetlany. Cylność idzie, wiesz? 2,5 pan mówi. 2,5. No, sztucer może być tani, ale optyka musi być droga. Żeby pan w nocy mógł siedzieć i długo polować. Tej pan to też. Proszę bardzo. Słuchaj, York, jakby tak nie brakło czegoś. Borgniesz mi pożyczy. No, już, nie ma sprawy. No jeszcze by trzeba było chyba to uzupełnić, takie drobiazgi, co tak. Pasek do Pasek, sztucera, nóż, już zaraz panu fajnie pokażę. tak. No to zapraszam dalej. A do Może być dubeltóweczki to może być barciany. Lżejsza dubeltóweczka nie będzie ciążyć na ramieniu. W zupełności wystarczy. Gumowane Dubeltów- nie będzie się wycierać na ramieniu. No nie będzie zjeżdżać też, Tak. nie no. Dobrze, Podstawowe. to dwa tyś, to Dwa. bierzemy je po jednym, A tak? ja bym jeszcze polecił. Aha, na kulki. Kulki trzeba pan wziąć. Jerunie, widzisz, złoty mi zapomnieli. No to nożyk to dobierzemy taki, żeby panu fajnie w ręce leżał. No, ty leżeć, fajnie leży, Jorku. No ale ja myślę, żebyś sobie wziął zamykany, żeby go do kapsy mógł. Aha, ty też możesz, bo tak to cię dziubnie. Ja to daj pan zamykany. Ale Pips to do prostszy, paska ma. ale to prostszy jest tym. Mi też podobał taki. Ten jest prostszy tu. Taki kozik, nie Ja, zauważczy. ja. Będzie dobry. Ten wezmemy. Proszę bardzo. Pokrowiec jeszcze trzeba by wybrać do sztucerka. No widzisz. No, No widzisz. Każdy go trzeba Przecież schować. to nie będę trzymał na deszczu albo na czymś. Dubeltówkę pan tu schowa, dużo miejsca na kulki, a jeszcze szeroki to i sztucer wyjdzie. Czyli dwa. To już najlepiej było to. No, dwa To, w to jednym. bierzemy jeszcze, no. A to wiele tak ungefähr, a i tu jest cena chyba. 199. 199. To się zmieszczyli. Jeszcze montaż. Możemy widzę. widzieć. Ty, ale ty jeszcze montażu nie kupił. Będzie pierwsza klasa. Nie będzie się nic przesuwać. 800 zł. 800 zł to Jedynie, kosztuje. no to jest ręczna robota. Jako ręczna, to tylko zresztą. A to nie, to chyba jest Handarbeit, wiesz? To jest Handarbeit. No dobra, trudno, no przecież bez tego nie idzie i tak zrobić. nie ma Nic, to jak, trzeba nie montaż da rady. kupić. To co? Wszystko To by już czy było coś? teraz nie, tak. nie, sekundeczkę, Co? muszę pomyśleć Co to jeszcze jest? o najważniejszej rzeczy. Chyba najważniejsze to już wszystko mam. Nie.
Co nie? Szrank. Co jeszcze? Szrank taki, o nie taki jak było w chałupie tam Ja na wiem, mantrę. rozumiem. No, To jest, no ja, no trzeba jakaś te flinty zabezpieczyć. no, tu się, No, No ale to chyba, no widzisz, no to by było dobre. tu można akurat na... I na kulki, Jest i na kulki, No. i tu wszystko. 4 sztuki wejdą, 2 pan będzie mieć, to jeszcze będzie miejsce. Wystarczy, ja. I to jest To fajne. chyba nie jest takie drogi zaś niż Szagwela to. Oni Nie. zgrabny jest. 859. I taki fajny, 859, ale wsadzić- to boka idzie wstać między wieżach No, on jest to fajny. do izby, no. No to co, wszystko będzie. No to by było tak, myślę, Ongiwer, wszystko. Nie, stop, no. Jeszcze ta nalepka, niech pan do. Ta nalepka. Jerunie jada, to przecież muszą wiedzieć, kto jedzie, co to tam. To wie za pan to. co, to do tych zakupów to ja panu dam gratis. Będzie na auto. No widzisz. Ja, No widzisz. Porządna firma, porządna Tak ma firma. być. Dobrze. To mamy, no to teraz by to już było chyba wszystko, co? No. No tam są takie jeszcze drobiazgi, wiesz jak. Drobiazgi, No, wycior na przykład do musi być. pucowania, No ja, to też musi. woli, Woli, szczoteczki, wszelkiego rodzaju takie. takie, no żebyś tam... To też pan moja. Tak, musi to być co, cały zestaw czysto, przygotujemy. To jest pan cały komplet zestaw. jednej flinty do drugiej. Do jednej, do drugiej. Żeby się fajnie Oczywiście, pucowało. oczywiście, to już nie ma co żałować. No. Najlepszy jest szel. Do auta tak. Ale do broni lepszy będzie ten. No widzisz, tu fachman ci powie teraz. No dobrze, to jakby to już było teraz tak richtig wszystko, Myślę, to że by, ja. to będziemy się rachować teraz, nie? To jak już wszystko mamy, to jeszcze fakturkę wypiszemy, tylko przydałoby się jeszcze pozwolenie na zakup. A, no przecież, no przecież, proszę bardzo, tu, Promesa jest. Jasne. Dobra, tu spiszemy dane zaraz. tak, Piecząteczka. To co? Podpis za pierwszą broń. Z fakturką na komendy. Cena jest, a tu jeszcze paragonik za te wszystkie rzeczy. I pakujemy do reklamówek. i to jest wszystko teraz, i cuzamy do kupy wiele tego jest. O tam, no tu panu wyszło 23 539. Wiele? 23 539. A tu, no i za te wszystkie pozostałe rzeczy 2830. To jest razem 25 lidzi, no potem to razem, no. 2323 500 dodać 2823 26 323 zł. To sobie damy rada. Spoko! No to jest teraz już wszystko pochytane i no jest jedna taka rzecz. No. Nie szłoby to sobie jakoś pokombinować, bo moja stara by obejrzała ten rachunek, to fertig. Kurczę, No no się się to jakoś- przez garaż wszyscy wnoszą, ale damy radę. Ale rachunek, żeby no wie, to jest Ja. smoga, bo tam przez garaż bliź to wlezie, ale po żeby ona widziała, że to nie, bo to takie coś... Miałby ciężko, da to rady zrobić. No pokombinujemy, żeby było dobrze. Dobra, to zniesiemy to i potem przyda po tym. Ja już tak zrobię, żeby było dobrze. Dziękuję żeby żona była bardzo, zadowolona. dziękuję. Nie, no, chyba mamy wszystko. Może to tam wszystko.